Honorable Chiteme, provincial leadership, district leadership, bonse nama councillors nama constituency chairmen, former permanent secretaries who are here. May I simply say, mwalosheni mukwai bonse. Mukwai kuti batwelelako ubushiku bwa lelo te bwa mapolitics lelo tuishile mukushika bawishi bakwa Honorable Malanji uyo uli politician. Kai mwalansuminisha nama politics twalalandapo. Pantu ukwabula umufyashi, ukwabula umufyashi batata ba Gibson Malanji, Malanji nga talipo. Uyo obatasha lyonse kulya kukwacha na 2026 alebwerera. Chakubalilapo ndefwaya ukulomba obwelelo, apology ba president ba 60th president ba Edgar Chagwa Lungu bachiba nokuba kuno lelo mulandu wa kutila tuli mu dictatorship. Ilyo bachiya ku airport baya bakani nokunina ndeke. Icho ichitalo tachiweme abene bachilafwaya ukwisa alosha bonse na ifwe pamo. Nomba ichiweme chakutila nachibona councillor pano wa UPND muyebeba baichilemo kutila we are in a democracy. Elo teba president beka babadirapo. We fought Kaunda, we removed Kaunda who was more brutal than him. We removed the MMD which was more also brutal than him. Nshita ilefika 2026. Nakabili ndebwekeshapo muye mweba. This country does not belong to him. This country belongs to all of us. We are ready to fight tooth and nail. Abali no mwenso bashale. Batata ba Gibson Malanji batusha. Abo nga mwaloleshe emyaka bakwete bali mwa Werenski, bali mwa Chiluba, bali mwa mwana wasa, bali ba muli Rupia Banda, bali savingireko muli Sata, muli ba Edgar Lungu, elo baisa asangwako na kuli abene abaletushupa. Omondelo sha mwakutila ba Gibson Malanji n'abakwata history iya chino chalo elo kabili balirusheko buntungwa bakutila tuise tufike pano because of him as a freedom fighter. Yes. Bali bombere chalo kabili chawama pantu bonse twaisa umubwingi ukwebati tubashindikishe batata ndetasha ulukutolwa ku church tekwesha ukuleka ifi mulechita fya ku making sure kutila mwashika abantu abaleisa ku mapepo. Natasha nolupwa iyimfwa itupatanya iyo ichikolwe chaya ine batatelo bafwile nalilile fyo mukumo naye bati onomba nakula pantu kuba ukuba phased out. Filya batata baya, ba Malanji nomba ebashalapo. So mwelupwa, mwikatane. Chimbi nacho chakutila bapate ukwikatana, mwikatene nga amabanzi, efyo mutwalilile fye mpaka 2026. Ulubuli tukwete te lunono iyo, lubuli lwa baume, pantu ubuteko bulipo bwatubwekesha 35 years ago, epo abantu baletantamina obunga. Abaliko abaishe iyo history, na mayo ali nefumo ayatantamina pa bunga, epo apapila, eko ba UPND batubwekeshi. Umulandu wakana ishiba history, abaiche bonse baletila, "Bali will fix it, Bali will fix it." Ubunga ni 350, fuel ni 30 kwacha. Takuli ati ni UPND nayo ilekukoma. Nomba ichikalamba ndebwekeshapo kwikatana. Bamalanje aba is a very good member of parliament, aba serving abena kwacha bwino bwino, kai balebalila. Nomba nga fya nachilalanda ukutila bu dictatorship shapwisha nishofwampwisha. Ba Royal Gibson Hotel, ba Gibson Power Systems, Gibson Air Charter, aya makampani yonse, mulandu wa kutila pali ishina lya ba Gibson, yonse baleyachita squeeze. We are in a democracy. Allow bonse abantu ukuchita exercise ama rights yabo. Baneni twamishane ishiwi lya kutila mushale mwakosa. Pa 20 natukwata ama election, mukavotere kaili muchiti mukulu ushilanda pamfwa ni mukamwenso. Tulevota pali chine, mwayavotera kansela wesu mwape pabwato. Ngelomba fyokutila batata ba Gibson Malanji balande umupashi wabo ulale buchibote. Thank you very much.